Salut, ech sinn de Ben an ech hunn dir eng flott Aktivitéit matbruecht, déi s du gutt mat dengem Grupp oder denge Kanner doheem, dobaussen, dobannen oder wou och ëmmer kanns maachen. D'Aktivitéit nennt sech Forme sichen. Am Fong ass de Prinzip super simpel, Du als Spillleederin oder Spillleeder kanns denge Kanner soen, Ey, sich dach mol eng Form, déi ausgesäit wéi en L. An da lafen d'Kanner duerch d'Géigend a sichen iergend en Aascht, iergend e Bengel oder iergend e Blat oder wat och ëmmer, wat ausgesäit wéi en L. Duerno kanns de da soen, Jo, super, da sich elo eng Form, déi ausgesäit wéi en S. An och dann kanns de, lafen d'Kanner duerch d'Géigend a probéieren e Bengel ze fannen, dee wéi en S ausgesäit. Du kanns natierlech och soen eng Kugel oder Ähnleches an da kënnen d'Kanner e Bengel sichen, e Steen sichen, en Häerz kënne se sichen, dann vläicht en häerzförmegt Blat oder oder oder. An domadder kanns de dann eben mat hinnen an d'Gespréich ginn, jo, wéi ee Bam ass dat dann, deen en häerzförmegt Blat huet, wéi ee Bam ass dat dann, deen en ovaalt Blat huet, a sou weider a sou fort. Ech mengen, do ass denger Kreativitéit fräie Laf gelooss. Ech sinn iwwerzeegt, do falen der ganz vill Saachen an. Eng kleng Aktivitéit, déi s de ëmmer nees, wann der ënnerwee sidd mat dem Grupp, kanns maachen, einfach soen, jo, sicht mol eng Kugel an da kucken, wat kënnt. Vill Spaass dobäi beim Ausprobéieren. Bis dohin, ciao.